اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا مدبر الأمور، يا باعث من في القبور، يا مجري البحور، يا ملين الحديد لداود، صل على محمد وآل محمد، وافعل بنا ما أنت أهله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد، رضي الله عنهم أجمعين. أما بعد، السلام على من اتبع الهدى. Mutawar, mi nanii ko wolɗaa kon, kono non hannde, inchallah, ko mi ardi ɗoo kon, ko jippingol e dow mon hujjaaji ko joli e defte mon, inchallahu. Haa sakkitorɗon, inchallah, ko sakkitorɗon ko dogugol yalta oɗo majmu'a. Kono dola shakka na dartagol ɗum ɗoo non. Ko ko joli e nder defte mooɗon. En ara jooni, inchallah, ɓannginanen julɓe ɓen. Awa dey jaka o salligi mo julɓe ɓe woni e muɗum, hay o tabiti e nder defte mooɗon. Ko ɗum ɗoo woni ko selli kon. Holli onon ko selli kon hiɗon anndi ko woni haa gasi, tawde non ko faalaɗon ko bonnugol Islam julɓe ɓen, hiɗon buumi ɗum. Miɗo arde adda, inchallah, ko woni ko defte mooɗon. Waɗen, inchallah. Kono a yewdugol malaaji ɗi, tawde non a alaa respect. Min haaju an alaa e koye binndoy ma. Fop kadi no anndi ko aaden mo hersataa, aaden fuyanteejo. Ka audio ma on, yo men additane mo. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم kadi wi'ɗaa, wi'utuɗaa kadi وأرجلكم. Dugula aaden. An ko no yewtantaa fii diina? Hoy. An a lanni jiiɓude wahabiya ko nder ɗo kon. An e Muhammad Souley. E moodi jaka ko a fuyante ko ni wawɗa Abdul Hamid. An alaa hay ko goɗɗo wiyane ko a julɗo, parce que ko a fenoowo. Ko Allah wii ma wondema فاغسلوا وجوهكم وأيديكم وأرجلكم kadi. Honto yi'uɗaa ka Allah wii ɗum? Cippon ley ga yahen seeɗa. Min ta addanan koye bindoy, haa jon alaa e ko addata ɗo bindoy. Cippo jamaa on humpito ko an e ngi daangi ma a feni e Qur'aana ko fenuɗaa kon. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم وأرجلكم وامسحوا برؤوسكم. Duttudu gulaawi ngi memi ley ga. Bari barkeere, min mi jannay kala mo wi'ɗon ko karamokoojo mooɗon. On fop mooɗon. Miɗo addi Muhammad Souley hanki haa e tournant, miɗo acci mo ɗon. Miɗo lanndi mo qaida nahwiya, tawi ko yo moɓu bagage makko o yaha. Abdul Hamid no ari, feni e Qur'aana, suusi Allah, feni e Qur'aana, wayli Qur'aana. Mi addante jooni o diyon, kono ɓay a anndaa Qur'aana an kadi. Enen ko sukaaɓe men woni e yewtidude. Yimɓe ɓe alaa hersa, alaa limanaaku, ko a yer ko fanɗi. Darotooɗo fena e Allah on, o alaa hersa. Darotooɗo wi'a Allah wi'i ko wi'a on, hinaa o hersoowo, on hinaa o gomɗinɗo, on ko o dugula. Abu, mi attana ma audio Abdul Hamid on. E bari barkeere. Awa, awa, wowlu ɗi faalɗa. Mi wi'i min mi jannay karamokooɓe mooɗon ɓen, ɓe fof maɓɓe. Ɓay non si goɗɗo, onon si goɗɗo feni e hoore Allah, haray na o fus, na hay huunde o waɗi. Dare ɗo wowlon ɗi wonɗa wowlude ɗo ɗin. Si na ɗum, Abdul Hamid ko dugula, o ko fuyanteejo. Ɓay non a anndaa Qur'aana sakko anndaa ka o falji ɗon. Mi felaama an bari barkeere. Kanko non himo anndi si tawi ko o wi'i kon ko ɗum Alla wi'i. Ɓay non ko suka be'i wawɗi e mooɗon ko ɓen o jogii ɓaawo ko o ruula. Haray hawnaaki. Wakkilo moƴƴa wowla yo Abdullah e wonno en tela yo bari barkeere. Ko min e karamoko on mo min jogodi affaire si tawi ɓe ɓadoto. Mi tentenno ɓe, amma si tawi ɓadotaako an aru woka ɗo haa nde ronkuɗaa o accirani. Salaamu aleykum. Haray subhanahu wa ta'ala hino anndi ɓe ɓe o jippini e dow mum nde ɗo Qur'aanaare, tigi tigi on ko Aarabuɓe laaɓuɓe pos. Haray non, Allah subhanahu wa ta'ala himo anndi nde ɗo Qur'aanaare kadi o waɗi nde Qur'aanan Arabiyyan, Qur'aanaare tawde non ko ɗemngal Aarabu o jippini. Kono fii ɓe woni Aarabuɓe, subhanahu wa ta'ala yondinoraaki ɗum ɗon tun, bal o nulu kadi e dow maɓɓe annabaajo mo no janna ɓe ko woni e nder nde ɗo deftere. Wano Allah subhanahu wa ta'ala humpitiri non e nder aayeeji heewɗi e Qur'aan. Wano ko Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Litubayyina lahum ma nuzzila ilayhim." Yani an Muhammad, ko fii ko men nulirma, ko fii ya yottin ɓanginana ɓee ɗoo yimɓe ko men jippini e dow maɓɓe kon. Haray non, la shakka, Allah subhanahu wa ta'ala yamiri julɓe ɓen ndee ɗoo julde, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o yamiri ɗum ɗoo kadi e hadiiseeje ɗe gasata. Haray kono wi'irɗen non, si ndee ɗoo julde Nelaaɗo ɓe humpiti, si ndee ɗoo julde nde jaɓetee ko Allah subhanahu wa ta'ala ko ɓe neɗɗo on o laaɓa. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ko nder Qur'aana ko heewi, "Ya ayyuha alladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum." Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ko onon yo julɓe, si tawi on immike, on faalaama ndee ɗoo julde, on anniyike, on darike fii ndee ɗoo julde, haray lootee geece mon ɗen e juuɗe mon ɗen e koyɗe mon ɗen. "Wamsahu bi ru'usikum," haray kadi ko yo masku ko'e ɗen e mooɗon. Haray non ƴettugol en ɗee ɗoo aayeeje na e dow men enen ɗe jippi, la shakka hiɗen anndi mo ɗe jippi e muuɗum ɗum ko dow Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Jooni non, ko bee yiltoɗen jooni e ɓen wuuridunooɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko honɗum woni kamɓe ko ɓe felli, ko ɓe eggi e Nelaaɗo meɗen on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe salligorii non. Tawde non en wuuridaano e maɓɓe. Hannde si Allah wi'i en jokku Nelaaɗo, enen en waawataa wuurude e zaman Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, en meeɗataa wuurude kadi e zaman maɓɓe, tawde non ɗum ɗon feƴƴi, tilka ummatun qad salaf. Ɓee ɗoo ko mofte ɗan ɗaaromaaɗe adike en, la shakka non, musiɓɓe yiɓɓe julɓe. Haray en aray, inchallah, ɓangingol yoga tun, ɓay no laaɓi pos, innde Ahlu Sunnati wal Jamaa. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wonɓe ka mojobere teddunde Al Hiwaru Bayna Sunnati wa Shi'a, bil khusuusi onon musiɓɓe amen jentiiɓe ɓen tawɓe ɗuuɗaa yewtude ɗoo. Miɗo fellintini kala wonɗo e nder nde mojobere ɗoo, haray himo jogii Alqur'aanul Kariim. Kala wonɗo e nder nde ɗoo mojobere, himo jogii Qur'aan. Si o hunjaaki Qur'aana, kono himo anndi Qur'aana. Woni ko sunna, woni ko shi'a, kala wonɗo nder ɗoo no jogii Qur'aan. O audio mo mi cliquiti e hoore muɗum ɗoo, ko min addunoo mo naanen, ko audio Abdul Hamid. Oo ɗoo ko tawaaɗo e wowlanayɓe Wahhabiya ɓen, tawaaɗo e defandaɓe o Wahhabiya ɓen ɗoo. Oo ɗoo ko tawaaɗo e darotooɓe wi'a wondema Shi'a anndaa Alqur'aana. Jentee ko Abdul Hamidi wi'i, wo ko Alla wi'i. Annde ara o wi'uno tun wondema ko o jannguno tun, ta o wi'aali ko Alla wi'i. Hanno alaa ka wi'en mo goɗɗum. Kono wo ko Alla wi'i. O addi yewtere nde o addi nden, "Ya ayyuhalladhina amanu, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydikum wa arjulakum." Musiɓɓe julɓe tedduɓe, billahi alaykum, ko hombo e mooɗon, sunnatan wa shi'atan, jogii Alqur'aana ka winndori ni? Musiɓɓe julɓe tedduɓe, billahi alaykum, ko hombo e mooɗon, ko hombo e mooɗon janngiri ni Alqur'aana hay ñande wootere? Musiɓɓe amen tedduɓe, ko Abdul Hamidi ni. Ko ɓee ɗoo woni yewtande Wahhabiya. Pellet le, pellet, ko ko Wahhabiya fiɓi kon, ko ɗum o tamƴini o addi ɗoo. Ko ɗum o addan ɗoo jamaa on. Haɗa yi'a ka seede jamaa on fow. Fii Shi'a no teɓɓi ɓe, fii mas'ala gooto yaha haa tawa himo wakkili hulugol Shi'a. Doga haqiiqa, ronka jaɓude haqiiqa, o yaha fena e hoore Alla, tooña Alla, wi'a Alla wi'i ko wi'a. Yi'a ka seede jamaa on. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Awa, an kadi ko honɗum arduɗaa? Ko adii kon, aleykum salaam wa rahmatullah. Ene, o audio mo mi addiri ɗoo hito Abdul Hamid, ko o wi'i ko, "Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati wo faghsilu wujuhakum wa aydikum wa arjulakum." Hakkunde maaɗa e Alla, Qur'aana mo jogiɗaa on, ko no winndori? Ka a nanii mo inna o falju. Ko dugulaa. Kala fenuɗo e hoore Alla on ko dugulaa. Menen ko dartoɗon ɗo wi'on men ɗo wowlon ɗi faalɗon, yennon wo kon ko parce que meɗen dénoncude on, meɗen dénoncude karamokooɓe mooɗon ɓen. Majjere ko naaduɗo e yimɓe ɓen e muɗum kon meɗen etaade no ɓe yaltira e muɗum. Billaahi alayka. Goɗɗo wonay geddo, goɗɗo wonay dugulaa, goɗɗo wonay fuyante aaden. Hewti tooñuɗo Alla, wi'i Alla wi'i ko tawi Alla wi'aali. Ko Qur'aana hombo yi'uɗaa, "يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم وأرجلكم"? Ko honto yi'uɗaa ɗum? An ko fuyante wawɗo ni wata defandata yeeso hombo? A waɗo defanda mo. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد، رضي الله عنهم أجمعين. أما بعد، السلام على من اتبع الهدى. Mutar, mi nanii ko wolɗaa kon, kono non hannde, inchallah, ko mi ardi ɗoo kon, ko jippingol e dow mon hujjaaji ko joli e defte mon, inchallahu. Haa sakkitorɗon, inchallah, ko sakkitorɗon ko dogugol yalta oɗo majmu'a. Kono dola shakka na dartagol ɗum ɗo non. Koko joli e nder defte moɗon. En ara jooni, inchallah. Ɓannginanen julɓe ɓen. Awa de jaka o salligi mo julɓe ɓe woni e muɗum, hay o tabiti e nder defte moɗon. Ko ɗum ɗo woni ko selli kon. Holli onon ko selli kon hiɗon anndi ko woni hagasi, tawde non ko faalaɗon ko bonnugol Islam julɓe ɓen, hiɗon buumi ɗum. Miɗo arde adda, inchallah, ko woni ko defte moɗon. Waɗen, inchallah. Kono a yewdugol malaaji ɗi, tawde non a alaa respect. Potto ɗon fuyante aaden, an hiɗa waawi wiide alhamdulillahi rabbil alamina. A aaden fenoowo e Allah. Billahi alayka, hiɗa hooli Allah. A tooñaali Allah, wi'ɗaa o wi'i ko o wi'aa. A fenaali, wi'ɗaa wondema Alqur'aana on, Allah wi'i ka Allah wi'i, "يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم وأرجلكم" kadi wattuɗaa ɗon. An hiɗa mari bindi ko addanaa goɗɗo ɓaawo nde fenaande nde wowluɗaa ɗo. Menen haaju amen alaa e ko addata. An ko wi'ata alhamdulillahi rabbil alamina, ɗa anndi ko e fenaande wonɗaa, ɓay ɗa anndi a fewno fii Allah yewte a araano ɗo. An hiɗa anndi deftere, hay deftere ma hiɗa anndi sakko yaha e deftere goɗɗo. Si ɗa faala a yahay ka yahuɗaa o, inna a addi bindi ma, a addi audioji. O audio maɗa o audio maɗa mo adduɗaa ɗo, ɓayru pellet a firtaali mo. O audio maɗa mo adduɗaa ɗo, o kutete. Parce que ko a dugol, a fenoowo e Allah. An ko a aaden, an ko a aaden fuyanteejo Abdul Hamid. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم وأرجلكم. E dugula. Tabban lakum. On fow anndi ko a fenoowo. Ɓay non aɗa sikkude no woodi haa ka wonɗo ɓe faamaali ko a fenoowo totalement. Wiimaami ko hay ɓurɓe fanɗude e niveau ɓen ka nder mojobere ɗo. No anndi ko jannguɗaa, ɗa wi'ɗaa ko Qur'aana, kono no anndi ko e fenaande wonɗaa. Wo ko hande faalɗaa o, goɗɗo haaju muɗum alaa e ko wowlta fuyante wi. Min mi alaa ko mi yewtama. Wowlu ko faalɗaa, si ɗa suusi reedu, dartano ɗi riwaaji ɗi mi jippinan ma selluɗi, jolɗi e nder defte mon. Ko ni wawɗon, si tawi woni dalil addama tun, ko on etoto ko wawɗon fof, ko ni Qur'aana hi sifori heeferaɓe. وألغوا فيه لعلكم تغلبون. Onon si on feewaali, meɗen jorti, inchallah, wonɓe nder ɗo ɓen feewa. Feewnooɓe meɗen jorti ɓe ɓeyde peewal. Tawde non ɗum ɗo ko selluɗum wonɗum e nder defte moɗon. No laaɓani on, hiɗon anndi kadi. Kono non, ko Allah wi kon to, "وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا." Moktar, min mi wonaa ɗo miɗo yenndindira e ma. Mi jooɗaaki ɗo fii heɓugol bakkatu. Ko mi soodiri paas, mi acciti tan jam. Ko jihaadun fi sabilillah mo ne waɗirde fii heɓugol baraaji, heɓugol wele Allah subhanahu wa ta'ala. إذن فلتقل ما تشاء فالحق أبقى. Let min geddo ma alaa ko wolnammi e fus, aaden fenoowo e Allah. Wi'a Allah wi ko Allah wi'a, min alaa ko wolna lan. Min ko mi julɗo. Min ko mi gomɗinɗo Alqur'aan. Min suga ma an wowluɗo ko wowli kon wi'i, "يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم وأرجلكم." Min suga ma alaa ko wolnammi. Min suga ma mi kontaa mo. Yani a yeeso an ko a tahta sifr, na hay a sifr, a hewta hay wongol zéro. Na fii wona zéro, sakko saatuɗaa wonde en. Min na mari ko wonnaa lan Abdul Hamid. Aaden tewotooɗo pas fena. Ɓay a tawi pas fenɗa, a falja, si a faljuno hanno en ni a falju. Kono fena e Allah. Billahi alayka Abdul Hamid. Ko ko jannguɗaa ɗon ko honto ɗum windi? Kaa ko Qur'aana mooɗon ono Wahaabiya on non. Fuyanteer, min alaa ko wolnaa lan. Addu bindi ɗi faalɗaa, goɗɗo tewtaako ma, parce que no anndi ko a aaden mo amaali fenude Allah, a amataa fenude e Shi'aajo. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Abdul Hamid, ɓeydu yanngitaade. So a addii ɗo binndo e haa janngo, haaju amen alaa e ɗum, min yeƴƴirtaa koy koy piihoy. Parce que a fenii ka Alqur'aana lanni. Diina maa kan ko lannuka bonde, si ɗamarno diina. A darike a fenii e Qur'aana, jamaa on inni ya wattu, a wi'a sali, a wattataa, addoy ɗo bindi ɗi faalɗaa. Mi yeƴƴirtaa koy koy binndo e maa, addu haa janngo. Si ko a gorko, a waɗay konngol, inna aaya mo mi janngi on ko goongaajo, maa ɗum mi falju. Min annday ko goonga faalɗaa. Voilà. So a wi'i a falju aaya mo jannguɗaa, ɗum en yewtay. Amma si tawi a wi'aali a falju, a woni e ko wonɗaa e muɗum ɗo, kon addu bindi haa janngo si ɗa faalaa. Fuyanteeri. Min ɓe mi yoddata ɓen, ko suusuɓe reedu. Ɓe mi yoddata ɓen, ko yowlirooɓe dalil. Ɓe mi yewtitata ɓen, ko darantooɓe ko ɓe woni e mun kon, tawa ɓe joganii ɗum dalil. Mais na laggiiɗo ɗemngal mun no jooɗii no aaƴoo no yenna. Yoddugol ma mi townete. Bal, ihsa, yaafoɗaa non. Abdul Hamid, ngal fallirɗaa o, ngal fallirɗaa, mi wi'i, ɓay tun hiɗa feni, wi'uɗaa ko Alla wi'i, ko Alla wi'aa, ko Alla wi'aa. Fenaande maa nden fow yi'inde nder ɗo, ko an feƴƴata to, deƴƴa. A faami? Hay huunde alaa ko wolna goɗɗo. Hay fus. Voilà. Ɓay tun a jaɓaali. A holli men no wondema ko mawqif ma, yani ko imma a holli men ko ni anndirɗaa Qur'aanul Karim. Ma ɗum a holli men wondema konngol Alla hinaa haaju ma. Donc, ko a maapi wanaa menen. Mo tewtike suka ma haray o bonni tan makko. Fuyante. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الباطل كان زهوقا.